Ramakandara baya. This call is being publicly streamed. Kandoro boya sota karamakandara baya soto. Ura baba baya saka ramashandara seria rabakanda kaseria raba baya soko romokonda kasiki. Oya baba ya saka ramakanda kaseria raba baya soto robokonda kaseria rabakinda kasika raba soto. Ura baba ya saka ramashandara seria raba baya soto romokonda kasaria raba baya soto. Oya saka ramasheke ramasondoro suria raba baya sandara sheria rabasata. Saint-Esprit, je t'invite, k-d-ɛerḍeɣ Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ad iyi-d-inspiriḍ, ad d-tinireḍ s tezmert-ik, i wakken ad nesɛeddi lweqt nekk yid-k, a Yasuɛ. A Baba Ṛebbi, welleh-iyi d acu i tebɣiḍ ad t-id-ferqeɣ d watmaten, akken ad xedmeɣ tajmilt, ad k-rreɣ tajmilt, a Yasuɛ, akken ad d-beggneɣ isem-ik, akken ad d-beggneɣ tawacult n mmi-k, a Yasuɛ. Ura makaya sorio romo kunda karaba kunda rashiria rababaya saka. Ad yettubarek isem-ik, ad tettubarek lɛaḍima-k, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ad déclariɣ, ad qirreɣ d akken nekkni d tarwa-k, d akken i nettidir di tafat, d akken neččur d Ṛṛuḥ-ik, a Yasuɛ. D akken ɣas akka nxuṣ, keččini ad tessiwḍeḍ ad tesnekmaleḍ ccɣel yellan deg-neɣ, akken i d-tenniḍ deg wawal-ik, ur tettaǧǧaḍ ara ccɣel-ik d amnaṣef, ad tkemmleḍ, a Yasuɛ. A Ṛebbi, tenniḍ diɣen yiwen ur yezmir ad aɣ-yekkes deg ifassen-ik, gar ifassen-ik, meɛna nekkni nezmer ad nagi, meɛna nekkni aql-aɣ neqbel, aql-aɣ nettnadi, aql-aɣ nebɣa ad aɣ-d-teččareḍ d lebɣi-k, ad aɣ-d-teččareḍ d Ṛṛuḥ-ik, ad aɣ-tessedduḍ ɛla ḥsab awal-ik, ɛla ḥsab l'enseignement-inek, sseɣr-aɣ iberdan-ik, a Yasuɛ, mel-aɣ abrid-ik, a Yasuɛ, ad k-ḍelbeɣ ssmaḥ di lxaṣṣat-nneɣ, a Yasuɛ. Ad barkeɣ yal yiwen yettbeccaren awal-ik, ad barkeɣ yal yiwen d-irefden tarwiḥt, ad barkeɣ yal yiwen yettnadin akken ad yexdem lebɣi-k, a Baba Ṛebbi, ɣas ixuṣ, meɛna ad déclariɣ tura ddhana n Ṛṛuḥ-ik iqedsen ɣef yal yiwen, a Baba Ṛebbi, s yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Baba Ṛebbi, mačči s tezmert-nneɣ, mačči s lǧehd-nneɣ, meɛna s Ṛṛuḥ-ik. Umneɣ d akken d kečč i yessedduyen kullec, wa ad yennekmal ccɣel-ik, a Yasuɛ, imi i theggaḍ di tazwara, textaṛ-as-d kullec, a Yasuɛ, ẓriɣ d akken jamais, jamais, jamais ad teɣliḍ, d lmuḥal, Ṛebbi ad yeɣli, meɛna d amcum ara yeɣlin ar taggara. Isem n Yasuɛ Lmasiḥ, tefkiḍ-as amrar, terǧiḍ ad itub, meɛna kullec ad yennekmal s lebɣi-k. Amin, a Yasuɛ. Uya saka rama shunduru surya rababa ya saka. Ad ak-n-awiɣ akka merra atmaten tiyessetmatin tura, akken llan di ddunit kullec. Ad ak-ten-in-awiɣ akkagi. Ad k-ḍelbeɣ d akken i d-tezmireḍ Ṛṛuḥ-ik tacriḥt, am akken t-id-tenniḍ deg wawal-ik. Wa d-tsedduḍ yal yiwen, ḥaca win yugin, winna keččini teǧǧiḍ-aɣ le libre arbitre, meɛna ad k-ḍelbeɣ d akken ma yella yiwen yugi s lqella n tmussni, ur t-ttaǧǧa ara ad iḍaɛ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, fhem-as a Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Uya Baba ya saka rama shunduru surya, déclariɣ ḥellu i merra lehlakat imi keččini txellṣeḍ yakan, lḥellu tefkiḍ-t-id yakan, au passé, yezri. Ḥaca win ur nessin ara t-id-yeddem, ad déclariɣ tura kra n win ay isellen i umeslay-iw ad yeddem ḥellu-ines. Ad yerrefuzi les symptômes, ad yerrefuzi aqraḥ, ad yerrefuzi lehlak, ad yeddem ḥellu imi keččini txellṣeḍ yakan. Donc, nekkni ad neddem kan. Yal yiwen ixuṣṣen, ama di ssɛaya, ama di lferḥ, ama di leɛtikay, xaṭer tu as tout accompli, tu pourvois à tous nos besoins. Tettakeḍ-aɣ-d i kul ḥaǧa, lmeḥwiǧat-nneɣ merra, ama d ssɛaya, ama d dderya, ama d tawacult, ama d lxedma, ama d lḥellu, ama d, tu as déclaré belli kan nɛic di l'abondance, nɛic di, nezmer di kul ḥaǧa. Donc, keččini ur tesɛiḍ i k-ixuṣṣen, kullec d ayla-k a Yasuɛ. Donc, Ad k-iniɣ tanemmirt, wa k-iniɣ mel-aɣ, fken-aɣ-d iberdan-ik, mel-aɣ amek ara d-neddem, amek ara nesseqdec awal-ik i wakken-nni ad d-nawi lfakya, am akken tt-id-tenniḍ a Baba Ṛebbi deg wawal-ik. D ṣṣeḥ, lebɣi-k amezwaru yakk d akken yal yiwen ad yeddu leslak n terwiḥt-is. Meɛna diɣen ur d aɣ-txuṣṣeḍ ara deg wayen nniḍen, am akken tt-id-tenniḍ deg wawal-ik, d kečč yefkan mmi-k awḥid fell-aɣ i wakken ad neslek, amek ur ɣ-d-tettakeḍ ara yakk ayen nniḍen yid-s. D ayen nniḍen i irexsen ɣef mmi-k, mmi-k ɣlay, mmi-k i d ṣṣeḥ. Ɣef kullec nḥuzz-it-id ɣur-k, a Yasuɛ. Baba Ṛebbi, s yisem n mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ, ččar-aɣ-d d ṛṛuḥ-ik. Ččar-aɣ-d d tazmert-ik, mel-aɣ-d iberdan-ik, a Yasuɛ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Yessufri bac akken ad yesɛu agdud ara t-iḍefren, ad yesɛu agdud yettusellken. Ad k-neḍleb d akken yal yiwen deg-neɣ ad d-teldit wallen-is spirituel i wakken ad nili di lebɣi-k, ad nili d dderya ɛla ḥsab ul-ik, a Yasuɛ, s yisem n mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Ad k-nerreɣ tajmilt s leḥmadi-agi ara d-nefreq. Umbeɛd ayen d-inspiriḍ a Yasuɛ, ad t-nexdem s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Alléluia. Kura marakaya sondoro sukuru mukuya sata. Kira bakinda kasharia rababaya sorioro moshinderese. Alléluia, Papa. Alléluia, alléluia, alléluia. Aql-aɣ netḥeyyeṛ mazal, muḥal ad neqḍeɛ layas, ttɛassa-t deg yiḍ deg uzal, nettraǧu-t melmi ad d-yas. Aql-aɣ netḥeyyeṛ mazal, muḥal ad neqḍeɛ layas, ttɛassa-t deg yiḍ deg uzal, nettraǧu-t melmi ad d-yas. Hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, ad nini akk halliluya. Hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, ad nini akk halliluya. A win i yerǧan tisin, xas rǧu ass ad d-yas. Nnan-t-id wid yettweṣṣin, iri wi qeṭɛen layas. A win i yerǧan tisin, xas rǧu ass ad d-yas. Nnan-t-id wid yettweṣṣin, iri wi qeṭɛen layas. Zreɛ awal-is di tudrin, di kul tamsalt ttkel fell-as. Anda teddiḍ yedda din, deg wul-ik i yeɣza lsas. Zreɛ awal-is di tudrin, di kul tamsalt ttkel fell-as. Anda teddiḍ yedda din, deg wul-ik i yeɣza lsas. Aql-aɣ netḥeyyeṛ mazal, muḥal ad neqḍeɛ layas. Ttɛassa-t deg yiḍ deg uzal, nettraǧu-t melmi ad d-yas. Hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, ad nini akk halliluya. Hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, ad nini akk halliluya. Igenwan akk ad ldin, ad d-iban di lɛaḍima-s. Lmalaykat akk ad s-d-zzin, ad t-mmagren wayetma-s. Igenwan akk ad ldin, ad d-iban di lɛaḍima-s. Lmalaykat akk ad s-d-zzin, ad t-mmagren wayetma-s. Si kul tama acu s-d-ttawin, d imeɛraḍen ar tmeɣra-s, d win i t-yugin yeqqim, mkul wa tejjem-it yemma-s. Si kul tama acu s-d-ttawin, d imeɛraḍen ar tmeɣra-s, d win i t-yugin yeqqim, mkul wa tejjem-it yemma-s. Aql-aɣ netḥeyyeṛ mazal, muḥal ad neqḍeɛ layas, ɛassa-t deg yiḍ deg uzal, nettraǧu-t melmi ad yas. Hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, ad nini-t akk halliluya, hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, ad nini-t akk halliluya. Terǧa-yaɣ akk tmeddit, lweqt ad iɛedda am lebraq. Am win yargun targit, taṣebḥit wanda d-ifaq. Terǧa-yaɣ akk tmeddit, lweqt ad iɛedda am lebraq. Am win yargun targit, taṣebḥit wanda d-ifaq. Yak yal tiṭ ass nettwali-t, mi yiṭij ma d-icerreq, ttḥessben ddunit, d netta i d bab lḥeqq. Yak yal tiṭ ass nettwali-t, mi yiṭij ma d-icerreq, ttḥessben ddunit, d netta i d bab lḥeqq. Aql-aɣ netḥeyyeṛ mazal, muḥal ad neqḍeɛ layas, ɛassa-t deg yiḍ deg uzal, tettraǧu-t melmi ad yas. Hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, ad nini-t akk halliluya, hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, ad nini-t akk halliluya, hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, ad nini-t akk halliluya, hallilu, halliluya, hallilu, halliluya. A Yasuɛ, a Yasuɛ, mebla keččini. A Yasuɛ, a Yasuɛ, leslak ur d-iṭṭili. A Yasuɛ, a Yasuɛ, i d-yusan seg igenni. A Yasuɛ, a Yasuɛ, ay udem n Sidi Ṛebbi. A Yasuɛ, a Yasuɛ, ddnub-agi yerḥa-yi. Anda ttsetḥiɣ ttkukruɣ, ta din ur yettsetḥi. Mi ziɣ ɣur-s ad wɛuɣ, tebɣa ireggel fell-i, ziɣ udem-iw ad lḥuɣ, uɣal yettabaɛ-iyi. Mi ziɣ ɣur-s ad wɛuɣ, tebɣa ireggel fell-i, ḥemmleɣ ad tettuɣ, ṣṣura-s tecba tili. A Yasuɛ, a Yasuɛ, mebla keččini. A Yasuɛ, a Yasuɛ, leslak ur d-iṭṭili. A Yasuɛ, a Yasuɛ, i d-yusan seg igenni. A Yasuɛ, a Yasuɛ, ay udem n Sidi Ṛebbi. Ɛṣiɣ allen-iw di tafat, wwiɣ abrid qbala. Ttḥuffuɣ ɣef lǧerrat, yak ur nezlig ara. Ɣas d amecwar n zdat, tewɛer tikli i leḥfa, ma neṣber-asent i lmeḥnat, s ass-inna i d-iɛedda. lɛada. Ixeṣṣ amecwar n rrezba, weɛṭiyin di leḥfa, ṣṣber-asent i lmeḥna, netta syenna i d-iɛedda. A Yasuɛ, a Yasuɛ, ma bla keččini. A Yasuɛ, a Yasuɛ, leslak ur d-iṭṭili. A Yasuɛ, a Yasuɛ, heyyi kra seg igenni. A Yasuɛ, a Yasuɛ, ay udem n Sidi Ṛebbi. Tedduɣ kan s wacu lsiɣ, ɣur-i d ay yellan. Abrid-iw akka t-awiɣ, akken bɣun medden ɣennan. Tawwurt n wul mi tt-ldiɣ, ṛṛuḥ-is i d-yerzan, ma iḥess ak-iniɣ, ḥemd-iyi rnu ccekran. Tawwurt n wul mi tt-ldiɣ, ṛṛuḥ-is i d-yerzan, ma iḥess ak-iniɣ, ḥemd-iyi rnu ccekran. A Yasuɛ, a Yasuɛ, ma bla keččini. A Yasuɛ, a Yasuɛ, leslak ur d-iṭṭili. A Yasuɛ, a Yasuɛ, i d-yusan seg igenni. A Yasuɛ, a Yasuɛ, ay udem n Sidi Ṛebbi. A Yasuɛ, a Yasuɛ, a Yasuɛ, a Yasuɛ, a Yasuɛ. Acu teqqareḍ akken a yelli taɛzizt? Laman tudert a baba, ad teqreḍ? Eh, lukan ssneɣ ad qqreɣ a yelli. Lukan, lukan, ulac lukan a baba. Ass-agi yella ttawil a baba. Ya a yelli taɛzizt. Ma d wid i t-iqeblen yumnen yis. Ulac wi ɛzizen am Ṛebbi, di lqaɛa neɣ deg igenni. Ulac, ulac wi ɛzizen am Sidi Ṛebbi. Ulac wi ɛzizen am Ṛebbi, di lqaɛa neɣ deg igenni. Ulac, ulac wi ɛzizen am Sidi Ṛebbi. Ul-iw i yefreḥ yes, kul ma d-imuqel ɣur-s, ur yettqiq ur yettayes, yeẓra ɛziz Ṛebbi. Ul-iw i yefreḥ yes, kul ma d-imuqel ɣur-s, ur yettqiq ur yettayes, yeẓra ɛziz Ṛebbi. Ulac wi ɛzizen am Ṛebbi, di lqaɛa neɣ deg igenni. Ulac, ulac wi ɛzizen am Sidi Ṛebbi. Ulac wi ɛzizen am Ṛebbi, di lqaɛa neɣ deg igenni. Ulac, ulac wi ɛzizen am Sidi Ṛebbi. Netta d aẓru n leslak-iw, d tasiba n terwiḥt-iw, deg-s i yettdari wul-iw, i yeɛziz Sidi Ṛebbi. Netta d aẓru n leslak-iw, d tasiba n terwiḥt-iw, deg-s i yettdari wul-iw, i yeɛziz Sidi Ṛebbi. Ulac wi ɛzizen am Ṛebbi, di lqaɛa neɣ deg igenni. Ulac, ulac win ɛzizen sennig Ṛebbi. Ulac wi ɛzizen am Ṛebbi, di lqaɛa neɣ deg igenni. Ulac, ulac win ɛzizen sennig Ṛebbi. Kra n win yeṭṭfen deg isem-is, yumen s Ɛisa mmi-s, winna yufa lehna-is, yufa ɛziz Sidi Ṛebbi. Kra n win yeṭṭfen deg isem-is, yumen s Ɛisa mmi-s, winna yufa lehna-is, yufa ɛziz Sidi Ṛebbi. Ulac wi ɛzizen am Ṛebbi, di lqaɛa neɣ deg igenni. Ulac, ulac win ɛzizen sennig Ṛebbi. Ulac wi ɛzizen am Ṛebbi, di lqaɛa neɣ deg igenni. Ulac, ulac win ɛzizen sennig Ṛebbi. Amin, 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 amin. Ulac wi ɛzizen am Ṛebbi. Win yufan Ṛebbi, yufa kullec. Alléluia. Ad k-neḥmed, ad k-ncekkeṛ a Yasuɛ, ad k-neḥmed, ad k-ncekkeṛ a Baba Ṛebbi, ad k-neḥmed, ad k-ncekkeṛ a Ṛṛuḥ Iqedsen. A Baba Ṛebbi, ad k-ḍelbeɣ ddehana i wawal-ik, a Baba Ṛebbi, ddehana i icenfiren-iw, ddehana i ddehana-inu. Axaṭer kečč awal-ik yesɛa tazmert, d awal-ik, yes i txelqeḍ kullec, yesɛa ddehana, yesɛa la puissance, yesɛa kullec. Ma yella ixuṣṣ, d nekk kan i ixuṣṣen. Ɣef wayagi, ad k-ḍelbeɣ d akken tu vas m'assister, ad iyi-tdirijiḍ yiwet yiwet. Ad d-ferqeɣ akka tlata, rebɛa, xemsa, i d-ssawḍeɣ deg wawal-ik tiseddarin lqayen, tiseddarin yeɛnan lberhanat, lberhanat. Yal yiwen deg-neɣ yeḥwaǧ le miracle, yeḥwaǧ lberhanat. Yal yiwen deg-neɣ yesɛa taswiɛt qerriḥen, yesɛa taswiɛt ixuṣṣen, yesɛa taswiɛt n lehlak, yesɛa taswiɛt n Ṛebbi s timmad-is, il a pourvu, yefka-d awal-is i wakken ad aɣ-yesseḥlu, i wakken ad aɣ-d-yefk ssɛaya, am akken t-id-nezwi i tazwara. U ad t-naf ccayagi akk, ad t-naf deg wawal-is. Ad nɣer akka kra n tseddarin, xaṭer tikwal nettwehhim acimi, sya yefka-d, sya ur d-neṭṭif ara. Mačči d Ṛebbi i ixulfen lweɛd, mačči d Ṛebbi i yeskaddben, mačči d Ṛebbi ur nezmir ara, d nekkni i ixuṣṣen. Nxuṣṣ. Ad nezwir di tseddart n Marqus, ad tt-nsers akkagi d lsas i uselmed-nneɣ n wass-agi. Alors, di Marqus 9:23, wagi d argaz-nni i s-yennan i Yasuɛ Lmasiḥ, ma tzemreḍ, tesseḥlu mmi-s. Alors, Yasuɛ yenna-yas, ma zemreɣ. Ma tzemreḍ, pas normal. Mais Yasuɛ yefka-yas-d amek, anamek, neɣ amek ara yeḍru wannect-nni. Donc, s trumit ad t-id-ɣreɣ, yenna-yas, si tu peux le croire, Tout est possible à celui qui croit. Donc, ma yella tzemreḍ ad tamneḍ belli zemreɣ ad xedmeɣ ccɣel-nni, kra n win yumnen ur tesɛiḍ lmuḥal, ulac awezɣi. Donc, s teqbaylit, ad ɛerḍeɣ ad t-id-ɣreɣ. Donc, verset 23, taseddart tis 23, yenna-yas, Yasuɛ yenna-yas, ma tzemreḍ, ulac lmuḥal ɣef win yettamnen. Imiren kan, baba-s n weqcic-nni iɛeggeḍ, yenna, umneɣ, slet kan, yenna-yas, umneɣ, ɛawen-iyi, ur sɛiɣ ara liman. Leḥbab-is d keččini. Ad ɛerḍeɣ ad t-id-nadiɣ s tefransist. Yenna-yas, umneɣ, ɛawen-iyi, ur sɛiɣ ara liman. Yumen, ur yesɛi ara liman. D lmuckil ameqqran. Ad ɛerḍeɣ ad waliɣ amek i d-yura s tefransist. Donc, d acu i d-yenna s tefransist? Marc 9:23. S tefransist yenna-yak, alors, yenna-yak, et souvent l'esprit l'a jeté dans le feu et dans l'eau pour le périr, mais si tu peux quelque chose, viens à notre secours, aie compassion de nous. Jésus lui dit, si tu peux. Tout est possible à celui qui croit. Aussitôt, le père de l'enfant s'écria, je crois, viens au secours de mon incrédulité. Tikwal nezmer ad namen, mais on est toujours incrédule. Nezmer ad namen, mais nxuṣṣ liman. Yenna-yak Yeɛqub, ur cfiɣ ara taseddart-nni, yenna-yak, tettamneḍ belli yiwen Ṛebbi i yellan, tu fais bien. Yelha. Merra medden ttamnen yella Ṛebbi yiwen. Même cciṭan yumen belli yiwen Ṛebbi i yellan, yerna yettergigi. Et pourtant, acimi ur s-t-id-yettak ara Ṛebbi i cciṭan? Il n'a rien à attendre. Akka, yesɛa d acu i yezmer ad t-yerǧu di Sidi Ṛebbi. Yettergigi. Cciṭan yettergigi zdat Ṛebbi. Nekni, on prend isem n Ṛebbi à la légère. Hein? Iɛibraniyen, jamais ad d-rren isem n Ṛebbi kan akkagi en vain. Am akken d ameddakel-nsen. Nekni d aserwet, d anabaḍ. Alléluia. Donc, liman, la foi, yenna-yak ilaq ad tamneḍ belli Ṛebbi yella, yerna il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Wagi d Yeɛqub i t-id-yennan. Dieu yella, Ṛebbi yella, c'est bien. Il est le rémunérateur de ceux qui cherchent. Ad t-id-sfehmeɣ s teqbaylit. D acu i lmeɛna le rémunérateur de ceux qui cherchent? Xilla, akken qqaren werbaɛin akken, xilla lewqat nettẓalla sans attendre belli Ṛebbi ad d-iǧaweb. Tili mi qqaren incrédulité. Neẓẓul, axaṭer nettẓallet. Mais di lmux-nneɣ, non, la. C'est pas bien répondre. Mačči ma yexdem. Balak ur yestufa ara. Balak ur stahleɣ ara. Balak, bac ad nehder ɣef, nehder kan ɣef yiman-nneɣ. Akka? Mais est-ce que vraiment ẓẓulleɣ? Ẓẓulleɣ, ilaq ad ẓẓalleɣ s liman. Am urgaz-agi, yenna-yas, viens au secours de mon incrédulité. Umneɣ. Ɛawen-iyi di lqella n liman-inu. Yumen, ɛawen-iyi di lqella n liman-inu. La logique, liman, ad nruḥ ɣer Iɛibraniyen 11:1, d acu-t? Yenna-yak, la foi, c'est la ferme assurance des choses qu'on espère, des choses qu'on ne voit pas, ur nettwali ara, mi nettkel belli nesɛa-tent, xaṭer d win i d liman. Alors, ma truḥeḍ ɣer Sidi Ṛebbi, teẓẓulleḍ, efk-iyi-d taḥbult n weɣrum, kečč ur tumineḍ ara, tettnadiḍ anda ad tjabeḍ taḥbult n weɣrum, neɣ tettnadiḍ anda ad k-d-fken ad tmetreḍ, Ṛebbi ur k-d-ittak ara, parce que ur tumineḍ ara. Mais par contre, ma tumneḍ tettekleḍ, sur place, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ a baba Ṛebbi ɣef uɣrum-agi i yi-d-tefkiḍ. Mazal d-yewweḍ, mazal ur t-nwala ara. Ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, ttekleɣ belli di lweqt ilaqen, Ṛebbi ad d-yaweḍ s uɣrum-nni. Oh, mačči d aqeddac ɣur-neɣ, bien sûr. Mais llan lecɣal yellan di lebɣi-s, ixelleṣ fell-asen Yasuɛ Lmasiḥ, ur ten-id-neṭṭif ara. Pourquoi? Nxuṣṣ liman. Voilà, c'est tout. Nek, mi ara tḍelbeḍ, par exemple, c'est juste des exemples, fkiɣ-ten-id déjà di les églises dahin akkin. Par exemple, argaz neɣ tameṭṭut ttnadin ad tezweǧ. C'est légitime. Elle prie, elle demande à Dieu, yelha. Mais ur s-d-yettak ara argaz neɣ tameṭṭut i urgaz, ma yella mazal lɛeqliya-s yettxemmim kan ɣef yiman-is. Il peut pas réfléchir pour deux personnes. Tu imagines Ṛebbi ad d-yeddem argaz, ad t-yefk i tmeṭṭut i d-yettnejmaɛen ɣef 12 n yiḍ? Elle veut faire la fête? Neɣ argaz qui ne travaille pas, ur yesɛi ara d acu ara yečč netta, ad as-d-yernu Ṛebbi tameṭṭut? Il n'est pas fou comme nous. Ur yedrewc ara. Ṛebbi ur yedrewc ara, d Ṛebbi. Akka? Mais généralement, ma yella tumneḍ belli ad k-d-yefk Ṛebbi tameṭṭut, ma k-d-yefk Ṛebbi argaz, on commence à vivre de manière am akken yefka-t-id. Tameṭṭut qui demande d'avoir un enfant, elle est stérile, elle demande à Dieu. C'est Dieu qui donne. Il n'y a pas de stérilité dans la maison de Dieu. Il y a juste un manque de foi. D'accord? Mais beggen-d belli tumneḍ belli Ṛebbi ad k-d-yefk llufan. Il y a une femme qui a demandé, elle a crié direct gloire à Dieu, tumen belli Ṛebbi d awbaz d wlad, truḥ direct tuɣ-d dduḥ, tkumaṣi-d akk lqecc i llufan-nni. Uqbel akk ad terfed. Attan liman, attan la foi. Yeɛni orphelinat ur sɛin ara d acu ara ččen, widak yellan daxel sɛan la foi, sɣan-d akk llufanat-nni autour d'une table, allez, on va prier avant de manger. Ulac akk acemma. Mazal ur fukken ara la prière, il y a la cloche qui sonne, il y a quelqu'un i sen-d-yewwin d acu ara ččen. Ouais, ils ont eu la foi. C'est des trucs, c'est des miracles, ḍerrun, nwala-ten, llan agad nwala, llan agad i s-nesla. Yiwen, yiwen ur yumin ara, c'est autre. Akka. Ur nettarra ara Ṛebbi di ccek, parce que tumneḍ ara. Kili, par exemple, je n'arrête pas de témoigner de la guérison et tout, mais bon, même des preuves de l'hôpital, de win, et tout, mais non. Yessaweḍ Ṛebbi lweɛd. Yessaweḍ Ṛebbi lweɛd. Melmi yessaweḍ Ṛebbi lweɛd? Asmi tumneɣ. Amin. Voilà. Donc, ilaq-aɣ ad nadi ɣef liman convenablement, ad nesteɛṛef. Mačči umneɣ, ah, umneɣ, ah, qebleɣ Yasuɛ deg wul. Des fois, ɣas tqebleḍ Yasuɛ deg wul-ik, tu n'es pas assez fort dans la foi. Pourquoi? Parce que liman itekk-d di leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi, itekk-d deg wawal n Sidi Ṛebbi. Ad tamneḍ d acu i d-yenna. Un exemple, nefka un exemple, ad tiliḍ tesɛiḍ ameddakel, temyeḥmalem, tgerrzem, pas de souci, temyeɛdalem, kullec. Ad k-d-yini ameslay, ad k-yini, par exemple, azekka ad n-ruḥeɣ, neɣ azekka ad k-d-awiɣ lḥaǧa teḥwaǧeḍ, neɣ ur k-ikeččem ara akk ccek, tumneḍ, d ameddakel-ik, tumneḍ, ur k-ixeddeɛ ara. C'est aussi simple, ça, c'est comme ça, la foi. Tumneḍ, tessneḍ, tumneḍ. Et pourtant, winna d amdan, yezmer lḥal ad t-id-yeṭṭef kra, yezmer lḥal ad k-ixdeɛ, d amdan i yella. Mi tumneḍ. Par contre, Ṛebbi, mi nfuk taẓallit, nettu ɣef wacu i nẓul. Nettraǧu ur d-iǧaweb ara. Bien sûr, ur d-iǧawab ara. Ur ttumineɣ ara, ur sexdimeɣ ara akk lqima. Hada lmuckil. Voilà. Alors, ad d-nernu yiwet tseddart nniḍen ma tebɣam, d acu i d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ, tagi ad tt-id-nɣer di Jean 14, verset 12. Jean, Yuḥenna 14, 12. Alors, Jean, normalement, atan à la fin. Le quatrième évangile. Voilà, Jean 14. Jean 14, 12. Yuḥenna 14, 12. Acu d-yenna? Yenna-yak, amin, amin. Bon, la traduction-agi, amin, amin, nekkini, je suis contre la traduction-agi, amin, amin, parce que yella wawal ara t-utiliser. Anda nniḍen akk marqué en vérité, en vérité, nekkni neqqar amin, amin. Ayɣer amin, amin? Zeɛma tidet, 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 ad wen-iniɣ tidet, tidet. Ça a plus de sens. Ad semḥen fell-i, agad yakk. Mais amin, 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 amin-agi, je suis tout à fait contre. Ini tidet, tidet, anda yella wamin, ad d-nini amin, anda yella tidet, ad d-nini tidet. Ok? Donc, yenna-yak tidet, tidet, ad wen-iniɣ. Win yumnen yis-i, ad ixdem ula d netta lecɣal i xeddmeɣ. Yerna ad ixdem ayen yugaren wigi, axaṭer ad tedduɣ ɣer Ubabat. Eh oui, axaṭer ad tedduɣ ɣer Ubabat. Je vais chez mon Père. Il est en vérité, en vérité, s tefransist, je vous le dis, celui qui croit en moi, nuɣal-d ar croire, ok, fera aussi les œuvres que je fais. Donc, ad yexdem lberhanat i xedmeɣ, ad yexdem lecɣal xeddmeɣ. Wagi d Yasuɛ Lmasiḥ, yenna, ad wen-iniɣ tidet, tidet. Win yumnen yis-i, ad yexdem lecɣal xeddmeɣ. Ayɣer? Ad yexdem même akteṛ n wayen xedmeɣ. Acimi? Xaṭer tedduɣ ɣer Ubabat, parce que je m'en vais au Père. Acimi? Ad neɛreḍ ad nefhem ameslay-agi. Donc, ameslay-agi ibeggen-aɣ-d belli mi ara iruḥ Yasuɛ Lmasiḥ ɣer Ubabat, ad d-iceggeɛ, di la Pentecôte, ad d-iceggeɛ Ṛṛuḥ Iqedsen. Zik, am akken d-nniɣ abrid iɛeddan, la dispensation de l'Ancien Testament, c'est le Père, di tlemmast, c'est le Fils. Tura, on est sous la coupole, sous la dispensation, sous la direction du Saint-Esprit. La différence. La différence, zik-nni, Ababat yettceggiɛ-d les prophètes de l'Ancien Testament. Donc, anda yella le prophète, c'est là que i tella la présence de Dieu. Yettceggiɛ-d les prophètes, yettceggiɛ-d les anges, akka. Mbeɛd iruḥ-d Yasuɛ Lmasiḥ, donc il est présent en personne. Akka. Par contre, comme yekcem di lǧetta n wemdan, yezmir ara ad yettferfir. Donc, il était à Jérusalem, il était en Israël, en Syrie, ayen i s-d-izzin, donc il était là. Mais là, à partir où anda iruḥ iceggeɛ-d ṛṛuḥ-is, ṛṛuḥ, il peut être présent partout. Tura, yella ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ɣur-i, yella di Marikan, yella di Kanada, yella di Fransa, yella di l'Afrique du Sud, yella di l'Australie, partout où on l'invoque, ad as-ssiwḍ le Saint-Esprit, le Saint-Esprit, il peut être présent partout en même temps. Il est omniprésent, omnipotent. Ok? Voilà. Donc, c'est pour ça i nezmer ad nexdem. Ayɣer? Parce que finalement, mačči nekkni i ixeddmen. S tezmert n Sidi Ṛebbi, ce n'est pas par ma force, par ma puissance, mais par l'Esprit de Dieu. Et comme je suis là et je proclame des choses, je peux faire des choses. Tagi tura, ula win i t-ixedmen di Marikan, En même temps, ad d-ḍrun des milliards, les miracles en même temps. Et ça, c'est quelque chose de grandiose. Mačči d yiwen neɣ d sin yesseḥla-ten Yasuɛ Lmasiḥ, neɣ d 500-nni i t-itabaɛen, neɣ 5000-nni i t-itabaɛen. Non, non, non. Dans le monde entier, il peut agir en même instant. Aḥan lberhanat imeqqranen, d ifik yenna, tzemrem ad txedmem akteṛ. Mačči d tazmert i nezmer ad nexdem akteṛ-is, meɛna on le représente un peu partout. Amin. Ṛṛuḥ-is. Alors, ay d-ini mačči mi zik-nni di l'Ancien Testament, justement, même les prophètes, s ṛṛuḥ-is, c'est vrai. Mais par contre, zik-nni, di l'Ancien Testament, c'est pas tout le monde qui a l'esprit. C'est les rois, les lévites et les prophètes. Sans plus. Mačči d tout le monde. Ilaq ad truḥeḍ chez le prophète, netta i yesɛa l'esprit. Par contre, tura yenna-yak, je répandrai mon esprit sur toute chair. Amin. Dagi ad d-iniɣ amin, ih, ur kif kif ara tidet, akked amin, amin. Ah, bon, on va voir des Jean 14, 13. C'est juste un verset après. Yenna-yak, tout ce que vous demanderez en mon nom, je le ferai, afin que le Père soit glorifié dans le Fils. Kra tḍelbem, ad t-id-ɣreɣ s teqbaylit, yenna-yak, ayen ara tessutrem, ayen ara tḍelbem s yisem-iw, ad t-xedmeɣ, i wakken yettwaɛuz ubabat deg umemmi-s. I wakken ad yettwaɛuz, akken la gloire du Père au travers du Fils. Amen. Donc, tout ce que vous demanderez en mon nom, je le ferai pour glorifier le Fils. Amen. Voilà. Donc, finalement, ce qu'on demande, ma yella nesɛa la foi, nedemandi sérieusement, Lmasiḥ yewjed ad t-yexdem. Tamezwarut akken ad iɛawez baba-s, tis snat daɣen akken ad nefreḥ yis-s, ad nefreḥ. Ah, yebɣa ara, ulac ababat i yebɣan ad yeǧǧ arraw-is i laẓ. Non. Là encore, ma yella d Ṛebbi i d ababat, balak di ddunit-agi ad ilin, yenna-yak, tezmer ad k-teǧǧ yemma-k, tezmer ad k-yeǧǧ baba-k, mais Ṛebbi jamais ad k-yeǧǧ. Lmuḥal. Ḥaca ma teǧǧiḍ iman-ik keččini. Ur tesɛiḍ ara lqella n liman. Voilà. Donc, le verset 14, yul 16, di ḥemmel ad d-yales akka, surtout lorsque c'est sûr, lḥaǧa-nni, yul 16, le verset 14, ṣeddart tis 14, acu d-yenna? Si vous demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. Yeɛni, la tḍelbem kra s yisem-iw, ad t-xedmeɣ. Amek i t-id-markin akka s teqbaylit? Ma tessutrem kra s yisem-iw, ad t-xedmeɣ. Voilà. Donc, nesɛa lweɛd, nesɛa la promesse, amek ad d-iniɣ, sɣur Yasuɛ Lmasiḥ, kra ad s-neḍleb, ad t-ixdem. S yisem-is, i ubabat ad t-ixdem. Ad nmuqel Afasus 3:20. 3, Afasus, donc Éphésiens 3:20. Rokoko Gaifi, Éphésiens, Rokoko. Afasus, voilà, Afasus 3, taṣeddart tis 20, d acu i d-tenna tṣeddart-agi? I win i izemren s tezmert ixeddmen deg-neɣ, ad ixdem akteṛ n wayen i nessutur neɣ i nettxemmim. Amin. Donc, i win izemren. Ok. Ad t-id-ɣreɣ s teqbaylit. Or à celui qui peut faire, par la puissance qui agit en nous, infiniment au-delà de tout ce que nous demandons ou pensons. Ṛebbi d anezmar, d win i izemren ad yexdem akteṛ n wayen i s-nessutur neɣ i nettxemmim. Ad s-tḍelbeḍ tamellalt, ad k-d-ifk 10. Amin. Donc, wagi yenna-t-id di Afasus. Yusa-d di Afasus, l'apôtre Paul, ijerreb, yelḥa-d d Sidi Ṛebbi, yenna-yak win akkenni i izedɣen deg-neɣ, win akkenni i izemren, anezmar-nni, yezmer ad yexdem akter n wayen i s-nessuter neɣ n wayen yettxemmim. Amin. Donc, voilà. Par contre, ad nuɣal arma d awal-nni aqdim, ad nruḥ ar Matthieu 17:20, Matta 17:20. Ḍemɛeɣ di Sidi Ṛebbi ad tebbuji cwiṭ teflest deg-wen, i wakken-nni ad neṭṭef ayen i ɣ-iweɛɛed Sidi Ṛebbi. Amin. Donc, d acu i d-yenna? Je vous le dis en vérité, si vous aviez de la foi comme un grain de sénévé, vous diriez à cette montagne, transporte-toi d'ici là, et elle se transportera. Rien ne vous sera impossible. S teqbaylit, yenna-yak, yenna-yasen, ɣef ddemma n lqella n liman-nwen, ur ẓriɣ ara amek, yeɛni, ɣef ddemma lqella n liman-nwen, amin. A wen-iniɣ, lemmer i tesɛim liman annect uɛeqqa n uxerdel, ad s-tinim i wedrar-agi, aqleɛ syagi, ruḥ ɣer dihin, ad iqleɛ syenna. Ulac ayen ara wen-yilin d lmuḥal neɣ d awezɣi. Donc, yenna-k, je vous le dis en vérité, si vous avez. Donc, mačči ɣef ddemma n liman-nwen, lqella n liman-nwen, mais ma tesɛam liman annect uɛeqqa ixerdel, a wen-iniɣ tidet, ma tennam-as i wedrar-agi, aqleɛ syenna, ruḥ syenna, ad yeqleɛ. Ulac d acu ara yilin d awezɣi, d lmuḥal. Voilà. Donc, yuɣal-d arma d liman-nni, yules-as-d belli d liman aɛeqqa uxerdel. Aɛeqqa uxerdel, c'est rien du tout. Mais ma tuɣal ar tidet, ad nuɣal ar ṣṣeḥ. Ma yeɣli-d ṭṭlam, ulac tafat. Ma tella tafat, ulac ṭṭlam. Ur zmiren ad ilin i sin ɣef ubrid. Swa tesɛiḍ liman, swa ur tesɛiḍ ara. Acu mi d-nniɣ, annect uɛeqqa ixerdel, mi yeqqim d liman. Donc, ulac l'incrédulité, ulac lqella n liman. Illa liman. Mais dinna i txuṣṣ swaswa dinna, aɛeqqa uxerdel-nni, ccɣel am akken ad d-tiniḍ, ulac d acu ara nečč, ulac. Mais ma tella tbagiṭ, ur tezmireḍ ad d-tiniḍ ulac, ad d-tiniḍ tella tbagiṭ. Donc, ulac-nni yettwakkes, ur yezmir ad yexisti. C'est la même chose la foi. Ma tesɛiḍ aɛeqqa uxerdel, un grain de moutarde, un grain de sénévé, tesɛiḍ d liman, ur tezmireḍ ad d-tiniḍ ulac liman. Mais ma yella ur tesɛiḍ ula d aɛeqqa uxerdel-nni, donc ur tesɛiḍ ara liman. La différence, yella neɣ ulac. Ur tezmireḍ ara, yella neɣ ulac. Ur tezmireḍ ad d-tiniḍ yella ulac. Impossible. Ur dduklen ara. Swa yella, swa ulac. Tura ma ad d-iruḥ yiwen, ẓẓel fell-i, qerḥen-iyi iḍarren-iw, ceci, cela. D'accord, tẓalleḍ. Si ma tfakeḍ, ah, nɣan-iyi iḍarren-iw. Ad s-yernu nɣan-iyi, ad ikonfisi lmut. Azik ad teffeɣ, ɣas tesɛiḍ keččini liman, iruḥ-d kan juste ad yekkes llem n werwiḥ. Mazal-aɣ di ddunit, yekkes llem n werwiḥ, iẓẓullen. Yeɛni, teẓra, deg yiwet n l'église dahinna, yiwet n tmeṭṭut, akka, tamuḍint, séminaire de guérison, a sidi, truḥ ad ẓẓallen fell-as. Ẓẓallen fell-as, il y a rien. Acemma ur s-tḥuss ara. Aya, le pasteur-nni yettkemmil yettẓalla, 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 netta twexxer di ṭṭerf, teẓẓul-d gar imezwura, alammi d taggara. Taggara, tuɣal-d. Ini-as mi kemmlen, la yettẓalla fell-am. I s-yenna le pasteur-nni, yemmekta-d. Ini-as oui. Ini-as alors? Ini-as a mmi tura sɛiɣ la foi. Tfaq d acu yellan. Parce que teḥḍer akk yagaden ifi yeẓẓul akk, wa yekker, wa yuqem et tout, la foi-ines tuli-d, tuɣal-d ad ternu taẓallit-nni. Eh ben, à la fin-nni yeẓẓul fell-as, elle a reçu ce qu'elle a voulu. Parce que abrid-agi truḥ-d s liman. Et pourtant, c'est le même service, le culte mazal ur ifuk ara, c'est le même pasteur, c'est tout. Mais tfaq d yiman-is belli tamezwara-nni ur tesɛi ara liman, armi d après i tt-id-ikcem liman. Voilà. Amin. Ad nɣer Matthieu 18:19. Matta 18:19. Neɣ d akkenni, ar taggara, yal yiwen deg-wen ara yeẓẓallen ad d-yeṭṭef lberhan yettraǧu di Sidi Ṛebbi. Amin. Donc, il est: si deux d'entre vous s'accordent sur la terre pour demander une chose quelconque, elle leur sera accordée par mon Père qui est dans les cieux. Ad t-id-ɣreɣ s teqbaylit, donc, 18:19. Ok. Ad wen-iniɣ daɣen s ṣṣeḥ, tidet, point. Ma mtafaqen sin seg-wen di lqaɛa, i wakken ad ssutren kra, ad sen-d-yettunefk sɣur Baba n igenwan. Donc, tagi qqaren-as la prière d'accord. Tikwal, ilaq ad nili di sin, mi ara neẓẓal, akken ad nemtafaq ɣef lḥaǧa. Acimi sin? Généralement, ccɣel-agi yettak-it-id Ṛebbi i twaculin, argaz akked tmeṭṭut-is. Ad ilin dduklen, sɛan iɣeblan-nsen kif kif, sɛan lebɣi-nsen kif kif, donc ad mtafaqen, vraiment ad mtafaqen. Ça peut arriver entre frères, ça peut arriver entre sœurs, ça peut arriver di l'église, une prière d'accord. Mais la plus grande prière d'accord, je pense, c'est bien le couple. Le couple, d ayen yebɣa urgaz i tebɣa tmeṭṭut, certainement. Parce que ar yiwen uxxam i xeddmen, ar yiwen wilat i xeddmen. Donc, zemren ad qqimen ɣef ugrar zdat Sidi Ṛebbi, sɛan kif kif aɣbel-nsen, yenna-yak ma yella mtafaqen, mxallafen ara, ur mgarraden ara. Mačči yiwen ad s-iqqar efk-iyi-d 10 duru, wayeḍ ad s-iqqar efk-iyi-d 10000. Bon, c'est un exemple, mais c'est pas obligé d iṣurdiyen. Mačči yiwen ad s-iqqar ilaq ad ruḥeɣ ar Waderhiw, wayeḍ ad s-iqqar ilaq ad ruḥeɣ ar iɣeẓran nniḍen. Non, ilaq ad ilin d'accord, kif kif d acu i yebɣan. Dinna ad uɣalen ɣer tewsrat, ad s-ḍelben i Baba Ṛebbi, wa t-ḥemden xaṭer yefka-yasen-t-id. Lmasiḥ yenna-yak jamais yerfuzi-yi-d une demande. Tagi d Lmasiḥ i d-yennan, kra tḍelbem i Baba igenwan, ad wen-t-id-yefk. Amin. Tura nezmer ad nmuqel, parce que yefka-t-id wagi, bon, ad ten-id-rnu akka deg 1 Corinthiens, akken ad nfak yis-sen. Wagi d ayen yeɛnan awal n Sidi Ṛebbi. 1 Corinthiens 12. Alors, ad nɣer verset 28, u ad nɣer verset 10. Acimi ad nɣer wigi? Bac akken ad nwali belli Ṛebbi yefka-d imdanen imi yefka tikci-agi n les miracles. Donc, di le verset 28, ad nwali, donc, 12:28. 12:28. Donc, anda yella 28-nni? Di tmezdayt, Illu yesbedd qbel imceggɛen, mbeɛd lanbeyya, mbeɛd iselmaden, mbeɛd lberhanat. Voilà, aṭas i d-yessebded uqbel lberhanat. Ccɣel am wakken i lberhanat-agi, c'est vraiment, yeǧǧa-ten presque d ineggura, ah. Mbeɛd tukciwin n useḥlu, n uɣiti, n uḍebber akk d leṣnaf n tutlayin. Amin. Donc, ad t-id-ɣreɣ s tefransist. Yenna-k, Dieu a établi dans l'Église, donc yesbedd-d di l'Église, premièrement des apôtres, donc les apôtres, imceggɛen. Deuxièmement, les prophètes, donc l'anbiya. Troisièmement, les docteurs. D'accord ? Et ensuite, ceux qui ont le don des miracles. Alors, le don des miracles, vraiment, ineggura meḥsub. Hein ? Ayɣer? Parce que lberhan, Ṛebbi iweɛɛed-aɣ-d yis, il suffit ad tesɛuḍ liman, ad d-tawiḍ lberhan. Akka. Bon, yella le don de miracle, c'est quelque chose. Ma ad t-id-teṭṭfeḍ, ad tḥusseḍ iman-ik belli tzemreḍ i kullec di ddunit. Ṭṭfeɣ-t-id yiwwas, ḍeggreɣ-t. Mais ad tḥusseḍ vraiment, mais wagi, c'est un don. Hein ? Mais les miracles, on peut toujours les avoir. Il suffit de croire et de demander, il n'y a pas de souci. Le don de foi avec les miracles, ad tḥusseḍ iman-ik ulac d acu i iweɛren zdat-k. Tikci d Ṛebbi. Bon, tikci sɣur Sidi Ṛebbi. Ok ? Voilà. Donc, ad d-nernu 12, 10, ad nuɣal ar verset 10. Alors, yenna-yak, i wayeḍ tazmert ad ixdem lberhanat, i wayeḍ aciri, i wayeḍ afraz n lerwaḥ, i wayeḍ leṣnaf n tutlayin, i wayeḍ asṭerjem n tutlayin. Lameɛna ayagi merra d yiwen n Ṛṛuḥ i t-ixeddmen, iferq-it i mkul yiwen ɛla ḥsab akken yebɣa. Akka, donc, wagi d tikciwin i d-yettak Sidi Ṛebbi, Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Donc, s tefransist, yenna-k, à un autre le don d'opérer des miracles, à un autre la prophétie, à un autre le discernement des esprits, à un autre la diversité des langues, à un autre l'interprétation des langues. Et il distribue ça selon sa volonté. Amen. Donc, on peut pas manifester dans les... Mais la foi, taflest, tekka-d seg wawal n Sidi Ṛebbi, ma tettqimeḍ, tekka-d di la prière d'accord, tekka-d tumneḍ neɣ ur tumineḍ ara. Il y a une différence. Soit tumneḍ, soit ur tumineḍ ara. Ad nnadi un chant, qqar-as ass-agi-nni d ass-inu, ad t-id-nesseggri ar taggara n tedwilt-agi. Ad ḍelbeɣ Sidi Ṛebbi vraiment ad d-illin allen-nwen kra n wayen teḥwaǧem di lebɣi-s, labeɛda, labeɛda lqella n lexṣaṣ, mačči d ssɛaya ad tanfeḍ, mais ur ttxaṣṣaḍ ara. Ḥellu, ḥellu ixelleṣ Sidi Ṛebbi, yenna-yak soyez guéris. Ma yenna-yak, par les meurtrissures de Jésus, nous avons été guéris. Yettufeddex. Tura teṭṭfeḍ ḥellu neɣ ur teṭṭfeḍ ara, c'est ton problème. Ccɣel am akken i d-tini, d ababat ad d-awiɣ rebɛa tmakiḍin, xaṭer ad t-id-aɣeɣ, xellṣeɣ-t-id, ad t-serseɣ yiwen n warraw-iw, ur s-ttaraɣ, ulac axeddim. Nekkini xellṣeɣ, ma bɣiɣ tcewweḍ, ma bɣiɣ teqqim, qqim. Akken i yexdem même Sidi Ṛebbi. Kulci yessewjed-it-id, kulci igerrez. Amin. Alors, ad d-nawi le chant-agi d-nniɣ, ass-agi-nni d ass-inu. Wagi, ass-agi-nni d ass-inu. Ɛiwed ɣur-i ay Illu, akked nnada, ccan-ik ameqqran, ul-ik aḥninan, ɣur-i s leḥmala-inek. Voilà. Ok. On va le partager. Bon, ǧǧiɣ-awen lehna, Lmasiḥ, ḍelbeɣ Sidi Ṛebbi ad ken-id-iǧaweb ɣef merra les demandes-nwen, ɣef merra tiẓalliwin-nwen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Ad ken-ǧǧeɣ d Linda. Ini-as inu akken ad yi-d-zureḍ. Iyya-d ɣur-i ay Illu akken ay tennaleḍ s ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, s wurrif s leḥmala-inek a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, s wurrif s leḥmala-inek a Bab igenwan. S teflest i d-usiɣ ɣur-k, s ṛṛuḥ-ik d ahni. Ixef-iw yuḥwaǧ ṛṛeḥma-k, iyya-d tura ar ɣur-i. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, s wurrif s leḥmala-inek a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, s wurrif s leḥmala-inek a Bab igenwan. Ma rrezg-iw nekk i k-yessnen, deg ujerb ur ɣelliɣ ara. Ma rrezg-iw nekk i k-iḍefren, abrid ur t-zeggleɣ ara. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, s wurrif s leḥmala-inek a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, s wurrif s leḥmala-inek a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, s wurrif s leḥmala-inek a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, s wurrif s leḥmala.